¡Grupo Beta Fuego! Moisés, para la banda, pues, ¿qué tipo de proyectil es el que se utiliza en el juego del Airsoft? Pues mira, el tipo de proyectil que se utiliza en el Airsoft es un balín de PVC biodegradable de 6 milímetros. Este pequeño balín va incrustado en las piezas, tal y como, pues, como tú tienes ahí, van introducidas. Ok, entonces este balín, dices que es biodegradable, o sea, así es. La misma madre naturaleza se encarga de desaparecerlo. Así es, este balín biodegradable tiene máximo una semana para empezar a deteriorar, pues a deshacerse, pues. Oye, también, pues, vemos que todas las herramientas del Airsoft, pues traen esta punta, ¿no? En color naranja o en un color rojo o algo muy vivo. ¿Eso para qué es, hermano? Pues mira, esto más que nada, la franja anaranjada, la tenemos que dejar por motivos de que mucha gente a veces dice que son armas reales o que parecen armas reales, y nosotros para evitar ese problema con la sociedad y con las autoridades, optamos por dejar reglamentariamente la franja anaranjada que tienen desde un principio. Okay. Y todavía si se le puede poner, no sé, una cinta azul o de cualquier otro color que sea vistoso para que terminen de darse cuenta que es solamente un juguete. Dentro de todo este juego, pues también es muy importante decirle a la banda que como se arrastran, como andan todo eso, pues sí necesitan coderas, necesitan rodilleras y evidentemente pues para no lastimarse, ¿no, carnal? Sí, mira, muchas veces muchos de nuestros juegos, como son en terrenos pues áridos o lugares donde se puedan lastimar uno, pues optamos por utilizar como lo acabas de mencionar, codera, rodillera, y sobre todo tenemos que utilizar bota industrial, porque si traemos algún tenis o algo con el lodo podemos resbalarnos. Entonces la bota lo que hace es se resbala uno, pero no tanto, se entierra más la bota. Ok, y otro requisito importante también es que, pues bueno, banda de expresión alternativa, pues todo el mundo trae acá, ¿no? La gafa, el gogle. Así es. ¿No? Y esto es, ¿con qué motivo, carnal? Es más que nada porque tenemos lesiones a veces en el cuerpo. En el cuerpo no importan mucho, ¿por qué? Porque pues nada más es el golpe y ya, pero lo que tenemos que cuidar mucho es el rostro. ¿Por qué? Porque de eso vivimos. ¿Qué pasó, no. brother? No, el rostro es más que nada para que no tengamos una incrustación del mismo balín, okay, o que nos podamos pegar en los ojos, y son lesiones muy graves que no se pueden atender de 1 o 3 días. Okay, inclusive entonces... llega a veces, hay veces que el balinazo puede hacer que pierda uno hasta la vista. Entonces por eso, banda, bien claro, ¿no? Así banda, mire, gogle, protección en los ojos, y obviamente pues esto es para poder desarrollar este deporte en forma correcta, ¿no, hermano? Para tener más bien una responsabilidad tanto de la persona que lo está jugando y de los que lo van a jugar, que no tengamos un accidente. Por eso es necesario que lleven el lentecito. Si no hay lente, no hay juego.
también se encuentra presente en Expresión Alternativa. Y para eso, pues uno de los compas más rifados, que es nuestro brother Fercho. Fercho, ¿qué tipo de trick es el que vamos a ver a espaldas? Aquí espaldas, ahorita voy a intentar, pues, a ver si se puede, un handstand o si no una bandera en tijera o totalmente extendida. Órale, una bandera en tijera ahí. E intentar un parado de manos, pero pues a ver qué pasa. Oye, hermano, y bueno, este tipo de tricks, para decirlo a la banda, ¿no? Solamente lo puede hacer banda que lleva ya más o menos, pues, ¿cuánto tiempo te gustaría de entrenamiento, hermano? Es que, bueno, eso se va a basar más bien en cada persona, porque hay muchas personas que lo agarran la confianza en una semana, practicando un movimiento muy, muy seguido, agarran la confianza en una semana y hay otras personas que tardan meses y meses. Entonces eso va dependiendo más bien de la seguridad que tenga cada quien. Ok, y ya del progreso que tenga el movimiento, ¿verdad? Entonces, carnales, recuerden que lo que vamos a ver a cargo de Fercho, pues es solamente para banda que ya lleva entrenando pues, un muy buen rato, ¿no? Es algo que se tiene que tener en cuenta, ¿no? Pues más bien, no tanto tiempo, sino la seguridad que tenga cada quien, pero pues, cuenta un poco. Digamos que sí. Air Runners es un equipo de parkour que ¿cuánto tiempo lleva de formado, hermano? El equipo de Runners lleva, creo, más bien un aproximado de como 6 años. Yo en el equipo tengo aproximadamente nomás 1 año y practicando tengo 4 años, 3 meses. Oye, hermano, ¿y dónde puede pues la gente consultar acerca más de tu trabajo, de lo que has hecho? Pues algún link acerca de Air Runners, ¿dónde pueden checar? En la página Facebook está el de Air Runners Durango o simplemente el grupo de Air Runners. Que en cualquiera de los dos los encuentran, vale. Exactamente. Fercho presente aquí en Expresión Alternativa. Yeah, dude, this is me at a 10. This is me when I gotta defend. The throne is mine and not. There's no need to pretend. I need to refrain. We so sick of the pain, sick of all the bickering, so sick of the game, sick of the stain. Blood drenched where Christ was slain. The same crossroad that I became, a son of the game. Yeah, we don't fight fair. The place I became an MC's worst nightmare. We tight here, so go and plead the fifth. Bleed my wrist, the fiend insists I don't exist. Ghost in a shell, rotting in a roach motel. It's all folklore, go through hell. Spells and black magic, hell the half savage. The shell was cracked open to show me a rap classic. Been there, done that, peep the scenery. Cause y'all fakes ain't really what you seem to be. You better run, ain't no way you'll ever stop me. Poppy, not a